Haluukkut, sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Una angut takusinnaasarsi tassaalissaaq Naalakkersuisunut ilaasortaq. Erik Jensen kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqarnermut ineqarnermullu naalakkersuisussatut toqqarneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Erik Jensen naalakkersuisussatut innersuullugu tusagassiortunut sisamanngormat katersortitsinermini nalunaarutigaa. Erik Jensen Inatsisartut upernaakkut ataatsimiiffianni ullormi siullermi takussaavoq. Naalakkersuisunngortinneqarnerami sisamanngornermi pisussaagaluarpoq. Naalakkersuisunngortitsinissarli Inatsisartuni ataasinngorpat aatsaat oqaluuserisassanngortinneqarpoq. Taamaalilluni Martha Lund Olsenip naalakkersuisunit januaarimi ilaasortaajunnaarsinneqartup akisussaaffigisimasai, tassa kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisoqarfiit Erik Jensenip akisussaaffigisussanngussagai. Naalakkersuisoqarfiit Inuit Ataqatigiinneersumit Múte Bourup Egedemit januaarimiilli akisussaaffigineqarallarsimapput. Maannali tassa akisussaaffiit Siumumut utertinneqartussanngorput. Erik Jensen 41-nik ukioqarpoq Sisimiuninngaanneerluni. Nuliaraa Heidi Ramsø pingasunillu paneqarput. EVU-mi aningaasaqarneq allaffissornerlu ilinniagarai, timersoqatigiiffimmi SAK-mi isikkamik arsaannerup assammillu arsarnerup iluani suliniuteqarluarsimavoq. Kommuninullu qinersinermi Qeqqata Kommuniani 438-nik qinerneqarluni taaguunneqarluarpoq. Maannali tassa ilaasortat nutaat ivertinneqanngitsulluunniit kommunalbestyrelsimit tunuarniuteqarpoq. Folketingimut qineqqusaarsimavoq Inatsisartunulli qineqqusaarsimanani. Ukiorpassuarni ASN-imi atorfeqarsimavoq siullermik nakkutilliisutut kingullertullu aamma manna tikillugu attaveqatigiinnermik suliaqarluni. Tamannalu aamma tunngavigalugu naalakkersuisussatut piukkunneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Ila tassa Erik piginnaasanik assigiinngitsunik ulikkaarpoq, aamma ineqarnerup tungaatigut massakkut aaqqissuusseqqinneq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniitsoq taanna piviusunngortinniassagutsigit annertuumik ilisimasaqarmat taanna atorluartariaqarparput. Ukiut 17-it IAS-imi sulinikuuvoq, siulersuisuni issianikuuvoq, taamaammat ineqarnerup tungaatigut ilisimasanik ulikkaarpoq. Aamma taakkuinnaanngillat, allarpassuarnik piginnaasaqarpoq, taakku atorluartariaqarpagut. Inatsisartunut qineqqusaarnikuunngilaq. Taavalu Inatsisartunut qineqqusaarsimasumik tigusinngilatit, Folketingimut qineqqusaarnikuuvoq Erik. Kisianni sooruna Erik taava qinerpivoq? Tassa aatsaat oqaatigivakka, piginnaasaat taakku nereqqataraliit aaqqissuusseqqinnerit annertuumik pisissaapput, ineqarnerup tungaatigut aaqqissuusseqqinnerit taakkua nereqqataraliit aamma allanik piginnaasaqarmat taakkua atorluarniarlugit ingerlaniarsarivagut. Naalakkersuisunngortussanngortorlu aperineqarami nalornisimanngilaq. Suliassalli annertuup kivinnissaanut akuersissanerluni eqqarsarluaqqaarsimavoq. Soorunami kommuni qinersisoqarama aatsaat taamatut saaffigineqarpugut. Taamaattumik eqqarsaatigeqqaarsimavara, nuliara aamma minnerunngitsumik Heidi isumasiorluaqqaarsimavara, aamma meeqqagut eqqarsaatigisariaqaratsigit. Taakku nalilersoqatigeqqaarlugit aatsaat akissuteqarsimavunga saaffigineqarnerma kingorna. Piareersimavit? Soorunami piareersimavunga, maaniippunga. Uani Kimip oqaatigivaa ineqarnermut tunngasut ilisimasaqarfigingaatsiaratik. Sumut taanna iluaqutigisinnaava? Atagu aaqqissuusseqqinneq taanna aamma naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanni allassimasut taanna sumut killinnermiissoqqaartariaqarput, tamakkulu assigiinngitsut suliassat, anguniagassat, Inatsisartullu suliakkiuussimasaat assigiinngitsut qimerlooqqaalaartariaqarpagut, massakkut taagugissanngilanga suut allallu sukuippillu pillugit oqarnittut eqqissillunga pulaniaqqaalaanngualaassagama naalakkersuisoqarfiit iserfigisassara oqaloqateqartariaqarpara pulaffigeqqaarlugulu. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen sisamanngormat Inatsisartoqarfimmiittoq attavigaara. Erik Jensenillu naalakkersuisutut innersuunneqaraluarluni sooq ingerlaannaq Inatsisartunit akuerineqannginnera pillugu aperiganni imaakkivoq. Tassa ullaaq manna Inatsisartut ataatsimiillutit maani aallartipput nalunaaqutaq 11-nut. Naalakkersuisunngortitsinissamut oqaluuserisassaq siullernut ilaagaluarpoq. Kisiannili tassa ataasinngorpamut kinguartinneqarpoq taanna naalakkersuisunngortitsinissaq. Oqaatigineqarpoq Inatsisartunut ilaasortat ilai suli maanga Nuummut pisimanngimmata tamanna ataasinngorpamut kinguartinneqartoq. Tassa ataasinngorpat maani ataatsimiittarfimmi Inatsisartut ataatsimiittarfianni Erik Jensen naalakkersuisunngortinneqarnissaa tassa pissaaq. Suliffissarsiortut ukiuni kingullerni ikiligaluttuinnartut Naatsorsueqqissaartarfimmit kisitsisit nutaat takutippaat. Nunatsinni suliffissarsiortut amerlassusaat 2016-imi naatsorsuinermut sanilliukkaanni qaammatini 12-ni 600-nit amerlanerusunik ikileriarsimapput. Suliffissarsiortut 8215-it qaammammi ataatsimi qaammatiniluunniit amerlanerusuni suliffissarsiortutut qaammatit 12 ingerlaneranni nalunaarsorsimapput. Ukioq kingulleq nalunaarsuinermut sanilliukkaanni piffissami tassani 8851-it suliffissarsiortutut nalunaarsorsimallutik. Royal Greenland ukiumut 2016-imut naatsorsuutini saqqummiuteqqammerpai. Suliffeqarfissuarlu aatsaat taama sinneqartooruteqartigisoq Royal Greenland tusagassiutinut nalunaarummini allappoq. Akileraarutit ilanngaatigiinnagit 335 millionit koruuninik sinneqartooruteqarpoq, 7 milliardit koruuninillu kaaviiaartitaqarluni. Suliffeqarfissuaq ukiumi ilivitsumi naatsorsuisalerumalluni aaqqiisimavoq, taamaammat qaammatinik pingasunik sivitsuilluni qaammatit 15-it naatsorsuiffigisimallugit. Qaammatilli 12 tunngavigalugit akileraannginnermi angusat siorna aatsaat taama pitsaatigaat. Tassa Royal Greenland 20 millionit koruuninit amerlanerusunik sinneqartoorami. Ukiuni tulliuttuni suli sinneqartoornerusarnissaq Royal Greenlandip naatsorsuutigaa. Avaleraasartoortanut akitsuutit appartinniarlugit Naalakkersuisut Inatsisartunut siunnersuuteqarput. Aalisariutinut nunatsinneersunut akitsuut maanna kiilumut 0,95 koruuniusoq, kiilumut 0,40 koruuninngortinniarneqarpoq. Nunattalu avataaneersunut maanna kiilumut 1,50 koruuniusoq, kiilumut 1 koruuninngortinniarneqarluni. Akitsuutillu appartinneqarnissaat KNAPK-mit iluarisimaarneqarpoq. Appartinneqarnissaami namminneq innersuussutiginikuuaat. Naalakkersuisuniillu tusaaniarneqarsimanertik nuannaarutigaat. Avaleraasartuunik akitsuusersuinerit appasinnerunissaat KNAPK-p innersuussutigisareerpaa. Appartinnissaanullu siunnersuut tapersersorpaat. Tassa soorunami innersuussutigineqartut taakkua tusarniarneqarsimammata aamma nuannaarutigisupillussuuarput, taamaammat allannguutissat siunnersuutigisaat tamakkiisumik aamma taperserparput. Siorna avaleraasartoortassat 85.000 tonsiupput, affaanngitsulluunniilli pisarineqarput. Tassa taamaallaat 35.410 tonsit aalisarneqarsimammata. Tassa siorna pissutsit imaapput akitsuutit qaffannerata kingunerisaanik taamatut suleqateqarlutik avaleraasartoorniarnermi kalaallit piginneqatigiiffiit peqataasut ilaatigut tunuarsimaarfigineqarsimasupilussuupput aamma umiarsuaatilinninngaanniit. Akitsuutit qaffanneqarnerat avaleraasartoorniarusussusermut innarliivoq. Ilaatigut immaqa ilai qinnuteqanngitsuuinnarnikuuppulluunniit tamatuma soqutigineqarnera annikillerujussuarmat tassani tunngavigineqarlutik akitsuutit qaffasippallaarnerit. Akitsuutillu appartinneqassappata piviusorsiorsoraa. Nunat allat taamaallaat kerinnarsiornermi aalisakkanik iluaquteqarniarnerminni akitsuutaannut qaffasinnerujussuarmik inissiineq takusinnaareeratsigu ilaatigut aamma pisassat ilarpassuit aalisanngitsoorneqarput, tassani nunat allat ilaatigut aamma aalisariutiminnik attartortitsinissartik tunuarsimaarfigisimammassuk. Avaleraasartoorniarnermi landskassimut 40 millioner koruunit ukioq manna isertinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Pisassiissutigineqartullu tamakkerneqassappata pisassiissutinik agguaasoqarnissaa sulisitsisut tuaviusaarutigaat. Siornami piffissarititaasoq naammassimanngimmat aalisartut ilaasa pisassiissutitik tamakkinngitsoorsimavaat. Det vil være det, jeg lige har sagt. Skynd jer nu at få kvoterne fordelt, sådan at dem, der skal i gang med at Pisassiissutit agguaatipallanniarsigit, aalisariartussat aalisariarnissaminnut piareersalereerniassapput. Fiskeriflåde, eller hvad der skal indchartres udefra, så de kan komme i gang med at planlægge fiskeriet. Aalisarnermut naalakkersuisoq sammisaq pillugu marlunngormat pulaartigaarput. Avaleraasartooq tassallu ukioq manna tamakkerlugit pisarineqarsinnaanissaat qanoq piviusorsiortiginersoq aperiganni imaakkivoq. Tassa neriuppunga pisassat ukioq manna 66.000 tonsiusut tamarmik qaqinneqassasut aammalu isumalluarfigaarput, tassami siusinnerusumik aalajangiisoqassaaq massakkullu. Tassa suliassat sapinngisarput tamaat tuaviullugit suliarivagut. Tassa siorna pisassiissutit kingusinaarlutik agguaanneqarsimanerat ilaatigut aamma aalisartunut kingunerlutsitsivoq. Taamatut pisoqaqqinnginnissaanut ukioq manna pisassiissutigineqartussat qaqugu agguaanneqassappat? Tassa sapinngisarput tamaat sukkasuumik suliariniarsarivagut, soorunami aamma tusarniagassat allallu piumasaqaatit malillugit tusarniaasussaatitaanerit ingerlasussaammata tamakku tamarmik ingerlapput. Taavalu tassa naammassiniariarpata taanna Naalakkersuisunut apuunneqassaaq. Neriuppungalu ungasippallaanngitsukkut naammassineqassasoq, tassami Ungasippallaanngitsoq qaquguugami? Tassa ungasippallaanngitsoq aqaguusinnaavoq aamma, aqaguaguusinnaavoq, kisianni aqaguaguunngilaq, tassa naammassiniariarpata Naalakkersuisunut saqqummiunneqassapput. Aap, Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu. 17-inik ukiullit biilernermik allagartartaarsinnaanngornissaat Danmarkimi ukioq nutaami atuutilersoq nunatsinni aamma atuutilersinnaanersoq pillugu Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarpoq. Biilernermilli ilinniartitsisup inatsisit allannguivigineqqaartariaqarsorai. Biilersinnaanissamut allagartartaassagaanni 18-ileeqqaarsimasariaqarpoq. 17-ileereerlunili biilernissamut allagartartaarsinnaanngornissaq pillugu Randi Vestergaard Evaldsen Naalakkersuisunut maanna apeqquteqaateqarpoq. Tamannali biilernermik ilinniartitsisup nunatsinni biilersinnaanngornissamut ilinniartitsinermi inatsisinik allannguisoqaqqaartariaqarsoraa. Soorunami ilinniartissinnaavugut imaat 17 ukiullit aamma nalunngilarput. Kisianni maani inatsit maani taamaatsillugu immaqa artornalaassaaq. Danmarkimi biilernermik 10-oreerluni misilitsinnermi apeqqutit 25-usarput tallimallu kukkugaanni misilitsittut angusinngitsoortinneqartarlutik. Nunatsinnili misilitsittoqartillugu qulequttat sisamaasarput, qulequttamiillu qulequttamut apeqqutit arlaqartarlutik. Taakkunani qulequttat sorliit pineqarneri apeqqutaalluni apeqqutit amerlavallaat kukkuneqaraangata angusinngitsoortoqartarluni. 89-imi ima kørelærerit allagartartarput. Otto Eugenius ukiut 12 missaanni namminersortutut biilernermik ilinniartitsisarpoq inatsisilli suli amigarsoralugit. Immaqa sukatsiserisariaqarpugut imaat, soorlu inatsisit malittaasut soorlu teoripugut assersuutigalugu taakkua uunga taanngitsupilussuupput. Aamma qulliissunissaat. Maria Paninnguaq Kjærulff 1997-imi USA-mi Minnesotamiitilluni 17-inik ukioqarluni biilernermut allagartartaarpoq. Assakaasoq qanoq inissittassaaq, suna tamaat tamannguaq ilanngullugit ilinniaqqeqqissaarparput. Intensiviusumik ingerlavugut, pikkunalaarpoq, videot isiginnaartarpagut. Taava suna utaqqillugu? Biili. Nunatsinnullu uterami allagartani nutarternialeraluarpaa, biilernermilli ilinniut takugamiuk eqqarsariarpoq. Tupigusuppunga tupalaarlunga imaqannginnermik. Imaallunga unaasimavara, kukkullunga tiguvara. Imaqanngingaarama eqqarsarlunga naak taakku imassai. 17-inik ukiullit biilernermik allagartartaarsinnaalissappata taava allagartallit inersimasumik 30 sinnerlugit ukiulimmik aamma sivikinnerpaamik ukiuni qulini biilernermut allagartaqareersimasumik biileqateqartassapput. Tamannali Otto Eugeniusip eqqarsarnartoqartippaa. Joo, taakku kisianni kutigissanerai taakku apeqqutaassagamik taakku aaqqissinnaat immaqa ima tulluarsorinngilara uagut nunatsinni taanna. Meeqqat tapersersorneqarnissaannut inatsit piareertussanngorpoq. Inatsit 2014-imiilli suliarineqalersoq akuerineqanngitsoortarlunilu kinguartinneqartarsimavoq. Ilaqutariinnermulli naalakkersuisup Inatsisartuni siullermeerlugu oqaluuserineqarnissaanut sisamanngormat saqqummiuppaa. Inatsisissatut siunnersuut meeqqat illersuisuata nuannaarutigaa aammali piviusunngortinneqarpat kommunit artorsareertut qaavatigut suliakkarneqarnissaat ernummatigalugu. Meeqqat ilaat angajoqqaasiartaaminnit sumiginnarneqartartut MIO-p misissuinermini paasisaasa ilagaat. Angajoqqaasiammi nakkutigineqarnissaanut inatsimmik ulloq manna tikillugu maleruagassaqanngilaq. Inatsisilli nutaap atuutilerneratigut angajoqqaasianut nakkutilliisoqartalissaaq. Angerlarsimaffiup avataani inissinneqarnerminik ajoraluartumik ilaanni misigisaqarsinnaasarput aamma qaavatigut aamma sumiginnaanermik. Tassa taanna avaqqunniarlugu nakkutilliineq annertunersoq uani pisinnaanissaa nuannaarutigaarput. Meeqqanut inuusuttunullu immikkut pisariaqartitsisunut inatsisissap arlaleriaqaluni Inatsisartuni ingerlaqqinngitsoortartup meeqqat illersuisuata ataasiarani tusarniaassutigineqarnerani isornartorsiuteqarfigisarpaa. Maannalu inatsisissatut siunnersuut naammagisimaarpaa. Siumoortumik taavalu aamma ujartuilluni akuliulluni meeqqat atugaannik misissuisarnissaq aamma ersarinnerulerpoq. Taamaalilluni aamma siusinnerusukkut iliuuseqarnissamut ilaqutariinnullu aamma tapersiinissamut aamma periarfissaq annertusissalluni. Naak Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat nunatsinni atuutereeraluartoq nakkutilliinerit MIO-llu nalunaarusiai aallaavigalugit ajornartorsiutit imaaginnavipput. Inatsisissap piulerneratigut tamanna qulakkeerinninnerunersoq meeqqat illersuisuata ernumanartoqartippaa. Nalunngereerparput kommunit amerlanerpaat Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannut malinninniarnerat ajornartorsiutaasorujussuuvoq, taamaammat inatsit una siunertaa pitsassuugaluartoq aamma piviusunngortinniarnera oqimaasinnaanera ernumassutigivara. Isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoq Sara Olsvig pingasunngormat studiami pulaartigaara. Inatsisissatullu siunnersuutigineqartup malinneqarnissaa qanoq qulakkeerneqassanersoq aperaara imalu akivoq. Tassa una inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqarnikuuvoq kommuninut, aamma maluginiarparput kommunit oqaloqatiginerini aamma qilanaarineqartoq inatsisitigut erseqqinnerusumik sinaakkuteqalernissaa. Inatsimmi siunnersuutigineqartumi erseqqinnerulertussaavoq kia suna qaqugukkut akisussaaffigineraa. Aammalu kommuninit pisussaaffiliinerugaluarluni suleriaatsinik erseqqinnerusunik aamma eqqussisussaammat, taamaalilluni suleriaatsit aamma oqinnerusut kommunini atorneqalersinnaassapput. Ilanngullugulu aamma oqaatigissavara isumaginninnermut aqutsisoqarfimmik, Socialstyrelsimik, Naalakkersuisut pilersitseqqammerpugut. Taassumalu aqutsisoqarfiup suliassarivaa kommunini ikorfartuinissaq, kommunillu peqatigalugit suleriusissanik periutsinillu nutaanik ujartuinissaq, taamaalilluta Naalakkersuisuniit kommunini ikorfartuinerput annertusarniarlutigu aamma suliariniaratsigu. Inatsillu taannartaa aamma ataqatigiittussaapput. Ja. MIO-p meeqqat illersuisuata oqaatigisaa soorlu Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannut kommunit malinnaasinnaannginnerat ilaatigut ajornartorsiutitut tikkuarpaa. Inatsisip kommuninit kivinneqarsinnaannginnera ernummatiginngiliuk? Inatsimmi erseqqissaanerit aammalu nalunaarusiat massakkut, nalunaarutitassai massakkut suliarisagut erseqqittorujorujussuarmik nassuiaasussaapput kommunini sullissisut sunarpiaq suliassarineraat. Taava ernumanngilaq? Aap. Soorunami tamatta nalunngilarput kivinniarnissaa oqimaassasoq. Kisianni erseqqissaanikkut kommuninut aamma erseqqinnerulertussaavoq sunarpiaq akisussaaffiginerlugu. Angajoqqaanut aamma erseqqinnerulertussaavoq sunarpiaq akisussaaffiginerlugu. Aammalu assersuutigalugu angajoqqaarsiaqartarnermi erseqqinnerusumik aamma maleruagassaqarnissaq tassani suliarisussaagatsigu kommuninit ajunngitsumik suliarineqalerpata aamma oqilisaataaqataasussaavoq meeqqanut isumaginninnermut, meeqqanut ingammik inuuniarnermikkut artornartorsiortut eqqarsaatigalugit sullissinermi. Uani kommunit nakkutilliinermut siumoortumillu qisuariartarnermut akisussaaffilerneqartussaapput. Tamanna qanorpiaq ilissinniit qulakkeerneqassava? Tassa uagut aamma nakkutilliisussaatitaavugut kommuninit, taamaammat nakkutilliinermut ingerlatsivik nalunaarusiortarpoq, taakkua tusagassiorfissat aamma oqallisigineqartaqaat. Uanili siunertaasoq inatsimmi aamma tassaavoq siullertut ilaqutariit ataatsimut isiginissaat, siusissukkut iliuuseqartarnissaq, taamaalinikkullu aamma pinaveersaartitsinissaq, meeqqat allinerulaarpata sumiginnagaasimappata artornartorujussuarmik inissinnissaannut. Taamaammat siusissukkut iliuuseqartaleriarpata kommunit una inatsit aamma tunngavigalugu. Kommunit piffissaq aamma ungasinnerusoq isigalugu suliassaat ikilisinnaapput. Aap. Taamaammat taakkua ataqatigiilluinnartillugit suliarineqarnikuupput. Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanaq ilissilu. Taavalu kujavartissaagut. Kujataani innuttaasut ikiligaluttuinnartut amerliartorteqqilerniarlugit Kommune Kujallermi akileraarut appartinneqassasoq kommunalbestyrelsimi suleqatigiittussat Siumut Atassullu isumaqatigiissuteqarput. Akileraarulli appartinngikkaluarlugu innuttaasunik pitsaanerusumik sullissinikkut innuttaasut nutserusukkunnaartinneqarsinnaasut sulisartut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Kommune Kujallermi akileraarut nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu 44 procentiusoq attatiinnarneqartariaqartoq Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Neriuppunga piviusunngortissanngikkaangat isumanni, taamaammat pitsaanerpaasoruara akileraarut maannakkut inissisimanera atorlugu ingerlaannarnissarput ukiuni tulliuttuni sisamani. Kujataani inuit ikiligaluttuinnarnerat killormut saatikkusullugu akileraarut appartinneqassasoq Kommune Kujallermi suleqatigiittussat Siumut Atassullu isumaqatigiissuteqarput. Anguniagassat siunnerfiit tamarmik anguneqarsinnaasut isigigatsigit isumaqatigiissutigaliit tamatta Siumumi Atassummilu isumaqatigiilluta atsioqatigiipparput. Taakkua isumaqarpunga. Akileraarutillu appartinneqarnerinnaatigut Kujataaniit nutserusuttut ikilinnavianngitsut sulisartut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Procentimik ataatsimik appaagaluarinik isumaqarpunga nutserneq uninnavianngitsoq. Taamaattorli ininnik sullissineq aaqqikkunikku aatsaat inuit nutsernerat killilerneqarsinnaasut tassani. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aalajangigassaq. Kommune Kujallermut akileraarut procenti ataaseq massakkut ukiumut 7-8 millioner koruunit missaannik naleqarpoq. Oqariartorsinnaanissamut tamaat oqartissaq. Procentimik ataatsimik appartinneqarsinnaalluartoq borgmesterinngortussaq isumaqarpoq. Suliffeqarfiit, Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutigisaat siammarterneqarnissaannut kommunini aamma nuuserneqarnissaannut suliaqarnitsinni qularnanngilaq. Minnerunngitsumillu mittarfittaasap suliarineqarnerani aamma sanaartornerup iluani annertuumik aamma isertitaqarnissarput naatsorsuutigaarput akileraarutitigut. Akileraarulli Kommune Kujallermi appartinneqassappat aningaasartuutissanik tulleriiaarinissaq eqqumaffigineqartariaqassasoq borgmesterinngortussap qularutiginngilaa. Soorunami ilaatigut suliniutit aallarnisassavarput. Imaaliallaannaq ilai naammassineqarsinnaaneq ajortut nalunngilarput. Kisianni piviusorsiortuummata aallartillugit tassa suliaralugit ingerlatilissavarput ivertinneqarniariaratta. Taava kalaalimineerniarfiit ingerlatarput. Kommune Kujallermilu innuttaasunut sullissineq salliutineqassasoq qinersisartup neriuutigaa. Soorunami uungaana eqqarsaraanni procenti ataatsimik appaaniarneq taanna qujanassagaluarpoq, kisianni inuiaqatigiit Kujataaniit tamaasa eqqarsaatigissagaanni akilersinnaanngitsutut isigivara taanna. Taamatut ullumikkutut inissisimanera isumaqarpunga pitsaanerusoq taanna attatiinnarani. Kommune Kujallermi meeqqerivimmiititsinermi aki qaammammut akisunerpaamik 1500 koruuneqartoq 1000 koruuninngortinneqassasoq kommunalbestyrelsimi suleqatigiittussat ilanngullugu isumaqatigiissutigaat. Nanoq una Kulusuup mittarfiani angalaarujoortoq sisamanngornermi illernartumi siumorneqarpoq. Taama mittarfeqarfiit Facebookimi quppernerminni allaaseraat. Nanoq tikiuttoq arlaleriarluni qimaatinniarneqaraluarpoq. Tamanna iluatsinngimmat allatut ajornartumik toqunneqartariaqalerpoq. Kulusumi piniartut nannup toqunneqarnissaannut inatsisit atuuttut naapertorlugit isumaginnittut mittarfeqarfiit nittartagaanni ilisimatitsipput. Poorskikkunni timersornikkut pisorpassuit saariartigit. Nunarpummi tamakkerlugu pissartanngorniuttunnguaqarpoq. Avannaaniit aallartikkutta Qeqertarsuarmi sisorarnermik unammersuartoqarpoq. Aasianniujakkaarnermi pissartanngorniuttoqarluni kujavarteqqikkutta Sisimiuni aamma ukiukkut timersuutit snowboard freestylilu unammersuassutigineqarput. Maniitsumi volleyballimik pissartanngorniupput. Nuummiillup iluani uninngaannartoqanngilaq nerrivimmiarsaararluni unammersuartoqarami. Tamatuma saniatigut badmintonernermi aamma pissartanngorniuttoqarpoq. Paamiunilu angutit inuusuttut assammik arsarlutik pissartanngorniullutik. Nerrivimmiarsaararluni Nuummi ukioq manna aatsaavissuaq taama unammisoqartigivoq. Tassami 1016-eriarluni unammisoqarmat. Pissartanngorniuttoqarneranili aamma niviarsiaqqat amerlanerulerput. Ukua pokalit Sisimiuni nerrivimmi arsaarartartunit Bad 98-ikkunnit pigineqartut tulluusimaarutigineqarput. Aammali allamik tulluusimaarutissaqarput, tassami ukioq manna niviarsiaqqanik peqataatitaqarnerupput. Iteriartulersimapput aamma pinngitsoornatik imaat Arctic Winter Gamesi eqqarsaatigilersimassavaat. Aammalu immaqa siunissami makkua inuusuttagut angorusullugit taamatut imaattoq anguniagaqalersimasut. 98-ermiut, Nerrivimmi arsaararluni niviarsiaqqat ukioq manna peqataasut pisarnermit amerlanerupput. Niviarsiaqqat 2004-miit 2008-mut inunngornikut katillugit 30 ukioq manna peqataapput. Taakkua ilagaat Nivi Jessen aamma Christine Israelsen uani unammileruttortut. Affaannagami assertarami. 2015-imilu nerrivimmi arsaarartalerput. Nuannarigakku aallartinnikuuara. Illimmi? Nuannerunarneq. Niviarsiaqqat takussaanerulernerat nerrivimmi arsaarartartut kattuffianni siulittaasup nuannaarutigaa peqatigiiffiillu peqqutaaqataalluinnarneqarlugit. Peqatigiiffiit tassani taakkununnga niviarsiaqqani ilaasortaqarniarnermik iluatsitsisimapput. Aamma taasariaqarpoq peqatigiiffinni aallussoq aqutsisorussaarsimapput, trænerissaarlutillu taamaakkamillu orninneqarnissaminnik kajuginnarsimallutik. Unammiartoqataasut ilagaat qulinik ukiulik Sisimiuneersoq Therese Fontain. Nerrivimmi arsaartalerpit qanga? 16-15 takumanalaani. Sooruna bordtennisertalertutit? Nuannerunartikkakku imaattoq takusarakkit. Niviarsiaqqallu uku siunissami suli immaqa takusartussanngussavagut. Qanoq sivisutigisumik suli bordtennisertassamaarpisi? Allinissamut tungaanut missilissavara. Inequnassusii. Poorskip nalaani timersornermi angusat nittartakkatsinni knr.gl-imi takusaqarfiginerusinnaavatit. Sapaatip akunnerata matumani nutaarsiassaatitta ilaat takutissinnaasagut taakkuupput, ajunnginniarisi sapaatip akunneralu naalluassimaarisiuk.